Evet, Windows 11 Insider'lara yeni bir güncelleme geldi. Burada yapım numarasını görüyorsunuz, 22581. Bu güncelleme geliştiricilere ve beta kanalındakilere aynı anda geldi. Bunun önemli bir sebebi var. Normalde geliştiricilere gelen güncelleme beta kanalına daha derlenip toparlanıp bazı özellikler kırpılarak geliyordu. Belli bir süre sonra geliyordu. Ancak iki kanala birden geldi. Çünkü daha önce de söylemiştim, Insider'larda bir üst seviyeden bir alt seviyeye geçiş yoktu. Microsoft bu güncellemeyi iki kanala birden vererek Developer'dan beta kanalına bir geçiş imkanı tanıyor. Hatta ben de beta kanalına dönüş yapacağım. Çünkü geliştirici kanalında bazı deneme sürümleri de, yani deneme özellikleri de geliyor. Bu bilgisayarınızı olumsuz da etkileyebiliyor. Söylemiştim, son güncelleme videosunda bilgisayarımda işlemci çok çalışıyordu. Gereksiz yoruluyordu. Dolayısıyla ben de beta kanalına dönmek istiyordum ve Microsoft bu şansı tanımış oldu. Beta kanalına şimdi beraber dönelim. Evet, ayarlara girdik. Güncelleştirmeye, update'e girdik. Insider programı var. Insider ayarlarınızı seçin var. Şu an geliştirme kanalındayım. Normalde bakın şu beta ve sürüm ön izlemesi aktif değildi. Sürüm ön izlemesi hala aktif değil. Bu versiyon hem geliştirme kanalına hem beta kanalına aynı anda geldiği için beta kanalına dönebiliyorum. Normalde önceki güncellemelerde beta kanalına dönemiyordum. Geliştirme kanalında en son yeniliklere ve deneysel özelliklere de en kısa sürede sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla neredeyse haftada bir Windows'a bir güncelleme geliyor. Beta kanalına daha geç aralıklarla, İşte 2-3 haftada bir, belki ayda bir güncellemeler geliyor. Bazı özellikleri geç alıyorsunuz. Ancak geliştirme kanalında da bilgisayarı efektif olarak kullanamıyorsunuz. Yani çok fazla incelenmediği için, deneysel özellikler geldiği için bilgisayarınızı kasabiliyor. Veri kaybı yaşayabilirsiniz. Problem yaşama ihtimaliniz yüksek. Ama dediğim gibi en önce siz sahip oluyorsunuz. Ben de son güncellemede bu ısınma problemini, işlemci yorulması problemini yaşadığım için şu an beta kanalına dönüyorum ve döndüm. Ancak bu dönüş, tabi istediğim zaman geliştirme kanalına tekrar dönebilirim. Fakat bir sonraki güncellemede yine beta kanalına artık dönemeyeceğim. İki kanala birden aynı anda yine Microsoft bir güncelleştirme getirirse bize bu şansı tanımış oluyor. Versiyonlar farklı olduğu için dönemiyoruz. Yani 22.581 güncelleştirmesinin en önemli özelliği geliştirme kanalından beta kanalına geri dönebilmemiz. Peki bu güncelleştirmede başka özellikler var mı? Dediğim gibi en önemli özellik beta kanalına geri dönebilmemiz. Ama yeni gelen bazı özellikler de var. Bunlardan bir tanesi görev çubuğunun tabletler için, yani dokunmatik kalemli cihazlar kullanan tabletler için, tablet PC'ler için daha da geliştirilmesi. Özellikle tableti mesela yatay yatırdığınızda, şu an ben fonksiyon tuşlarıyla Ctrl, Alt ve sol tuşuyla yatırdım. Şu an videoda nasıl görünecek bilmiyorum. Burada ben görev çubuğunu gizli olarak kullanıyorum. Açtığımda buradaki simgeler çok küçüktü. Ama artık gördüğünüz gibi çok küçük değil. Yani parmakla rahat tıklanacak bir hale getirildi bu güncelleştirmeyle. Dolayısıyla tablet olarak kullananlar için güzel bir güncelleme oldu. Yani görev çubuğu tablet kullanımı için ideal, en iyi duruma getirilmiş oldu. Yine görev çubuğunda şu ok, gizli simgeleri göster oku. Burada geliştirmeler yapılmış. Buna tıkladığımızda buradaki görselliğin Windows 11'in temasıyla daha uyumlu hale getirildiği söyleniyor. Ancak burada bir problem var. Mesela buraya tıkladığımda gitmiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gitmiyor. Daha sonra kendi görev çubuğu gizleneceği zaman gidiyor. Normalde bunun herhangi bir yere tıkladığımızda anında gitmesi lazım. Bazen görev çubuğu kapandığında da gitmiyor. Yani burada bir sıkıntı var. Zannediyorum ileriki versiyonlarda bu düzeltilecek. Bakın tekrar başka yere tıklıyorum ama gitmiyor. Ancak burayı tekrar bastığınızda gidiyor veya görev çubuğu otomatik gizlendiğinde gidiyor. Gizli simgeleri gösterme ile ilgili ayarlara da görev çubuğunda herhangi bir yere sağ tıklıyoruz. Görev çubuğu ayarlarına gidiyoruz. Burada diğer sistem tepsisi simgeleri var. Buna tıklıyoruz. Gizli simge menüsü zaten bu ok. Burada da söz konusu çalışan programlardan hangisini açarsanız, mesela Windows Update durumu burada direkt görünecek. Yani buna oka tıklamama gerek kalmayacak. Ya da başka açık var mı? Başka açık yok. Mesela PowerToys Runner var. Bundan da bahsetmiştim. Bu orada görünecek, ancak şu oka tıkladığımda görünecek. Ben de hepsinin birden görünmesini istemediğim için çoğu görmüş olduğunuz gibi kapalı. Ancak buraya tıkladığınızda, mesela şu PowerToys Runner'a tıklayalım. Bakın buraya geldi o. Pardon, Live Screenshot'a
tıklamışım. Ekran görüntüsü alma programı otomatik olarak buraya geldi. Yani bu oka tıklamama gerek kalmadı. Ama ben gelmesini istemiyorum. Kapatıyorum. Bakın buradan gitmiş oldu. Nelerin direkt görüneceğini, nelerin oka tıkladığında görüneceğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca yine demin gösterdiğim şu gizli simgeleri göster düğmesini kapatma özelliği de yeni gelmiş. Tekrar dönelim oraya. Onu da vurgulayalım. Gizli simge menüsünü kapatıp açma seçeneği yoktu. Bakın o okla ilgili. Bakın ok gitti. Sürekli bu ok burada görünüyordu. Microsoft bunu da kapatma seçeneğini getirmiş. Bence bunun açık olması lazım. Zaten fazla bir yer kaplamıyor. Buradan istediğinizde gizli olanların hepsini görebiliyorsunuz. Sağ tıklama menüsü Windows 11'de en başından beri yavaş çalışıyordu. Bunu geliştirdiğini söylüyor Microsoft. Hemen tıklayalım. Bakın sağ tıkladım. Evet, menü hemen geldi. Zaman zaman oldukça geç gelebiliyordu. Diğer seçenekleri göster dediğimde evet maalesef biraz bekledik şu an. Gecikme yaşandı. Hatta Shift'e basıp sağ tıkladığımızda direkt tüm menü açılıyordu ve hızlı açıldı. Gerçekten burada da bir geliştirme yapılmış. Tabii yine Microsoft onlarca sorunun çözüldüğünden bahsediyor. Bu zaten hangi sorunların çözüldüğünden bahsetsem bu video bir saati bulur. Dolayısıyla birçok sorunun çözüldüğünden bahsetmek yetiniyorum. Önceki güncelleştirmelerde pencere kenarlarının yuvarlatılmış olduğundan bahsetmiştik. Şu an görüyorsunuz. Görev görünümünde de yani Windows ve taba bastığınızda görev görünümünde de açık olan uygulamalar görünüyor. Burada da yuvarlatılmış. Yani burada yuvarlatılmış değildi. Bu güncelleme ile bu görev görünümünde de pencerelerin yuvarlatılmış olduğunu görüyoruz. Yine ufak bir güncelleme, yaslama düzenlerinde bir güncelleme yapıldığını söylüyor Microsoft. Pencereyi aldım, sola getirdim. Nereye büyütüleceği görünüyor. Bakın burada sağa getirdim. Sağ üst köşeye veya şöyle ortaya getirdiğimde buradaki yeni düzenlerle beraber bakın simge haline geliyor. Nasıl yerleşeceğini rahatlıkla bu simge haline geldiği için pencere ön izleyebiliyoruz. Burada bir güncelleme yapılmış. Yine düzeltilen ufak bir sorundan bahsetmek istiyorum. Windows butonuna, şu sanal butonuna üzerine geldiğimizde tıklamayınca bakın başlangıçta yukarıda etiketi çıkıyor. Bu etiket tam bu butonun üzerinde çıkıyordu ve butona tıklayamıyorduk. Bu sorun da giderilmiş. Yine giderilen bir sorun, bence önemli bir sorun. Şuradan birkaç tane dosyayı seçip bir klasöre attığınızda bakın şu beyaz bir dikdörtgen oluşuyor ya. Bu o kadar büyük oluyordu ki klasörün adını göremiyordunuz. Şimdi hem küçültülmüş hem içinde bakın 6 tane dosyayı sürüklediğiniz görünüyor. Hem de taşıma yeri görünüyor. Bu sorun da giderilmiş. Yani önceden bunu taşıdığımda şöyle kocaman bir beyaz alan oluyordu. Burada hangi klasöre attığınızı göremiyordunuz. Evet, 22.581 güncellemesinin önemli özelliklerinden ve önemli sorunlarından, düzeltilen sorunlarından bahsettik. Dediğim gibi en önemlisi beta kanalına geri dönme özelliğiydi ve ben de beta kanalına döndüm. Bakalım eğer sorun çıkmazsa artık beta kanalında kalmayı düşünüyorum. Çünkü daha kararlı sürümler gelecek ve bilgisayarımı, verilerimi riske atmayacağım. Ama yine canımı sıkan bir özellik olursa her zaman anında geliştirici kanalına geçebilirim. Windows 11'in çok sorunundan bahsettim. Bugüne kadar en sorunlu işletim sistemi olduğundan da bahsettim ama Microsoft gerçekten iyi çalışıyor. Hazırlıksız bir şekilde Windows 11'i piyasaya sürmesine rağmen sorunları oldukça kısa sürede gideriyor ve artık işletim sistemi de olgunlaşmaya başladı. Bir sonraki güncelleştirme videosunda görüşmek üzere.